An nei, boi lou nei. Kan sei hin ve tau a. Emergency e. Amasapen in, tuni Mitsin Khuji ni, hini man ni hijongle, hiche insung mite le khosung le vengsung ngailu a hung kalson u le nao abonchauvin kangailut nau salam kahin bol masan ahi. Chule ani channa gasei dingin, tuni a inu u, ipi u, Nu Dimjaneng in eidalhah nau chungchanga lunghem um akisan, nommo akisan, ahinla bolthei akinei tapon. Ibolthei sun u chu lhana vuiliam ding ti hi tohgon ahung kinei tan. Hiche tohgon toh lhon chun insung mite hon jong it lheh jongle hon, ngai lheh jongle hon, hiche tohgon ihin nopna chung uva, na chung uva kipa thu iphong nalai uvin. Abana hiche tohgon suhbulhit theina dinga tunia i pastor pau, minister pa, amun le phatcha program lo thei dinga um jal in ama chunga jong kipa thu iphong ahi. Chutoh lhon chun khosung langa panin lhan lai ding ahilouleh apoimo tah jeh in, ihetsa ma bang uvin, kho le veng hi mi hi dei banga akilhing jou naipon, isah inlhanga khoheng tuheng ho, ahilouleh sopi u le nao, tu le cha ho, tunia hitobang kin ibolnauva program ho lolhing tah a ibol theina diuva lhan eihin laipi ho chung jong kipa thu kahin phong in ahi. Abanin tunin inu u Dimjaneng chungchang ahin sei ding tampi jong um intin, hijongle seithei chan chu kanunga hon hin sei nantin, ahinla iseidoh nom u chu ama hi keiho khosung le houbung sungin ittah a kanei u khat ahin, mi phal tah, ahilouleh mi pil tah, mi ngailu tah, homtho um tah ahin, tunin aman eidalhah nau chunga hin kalung u ahem in, hiche hin kangaito uva le bolthei dang la kanei tapouvin, kabolthei sun u chu katom ding u hung hi mai intin. Hijeh chun tunin adeh in amasapen in, hilai mun a hin ingaito a hile, tuni nikho ilhunna chungchang u hin, kei jong kakiging man pon, a inneite jong kiging man pon tin, athinu jeng jong anom naipon tin na, adammo lai hin, adamna ding hi angaicha mama jeng in, insung miten jong hatah in adamna ding ngaichatna in bolthei chan abol uvin, khosung langa pat a jong chu bolthei kanei lou vang uvin, kabolthei chan kabol uve, kitauvin kati. Hijongle tunin Pathen in alaitan nikho, aphat tepsa, akhel thei lou dinga ana koipeh nikho alhin tah jeh a, tunia hi ihin koidoh diu ahung hitan, hijeh chun khosung langa jong VA ho hin kihouna ana kinei ji chu ipi ham tile, thil dang hipon, hitobanga mitsin khojin ni le VA mina athinu ham thipa ham chu Saipi kho khat a tom ding ti chu kilolna ahin, chulhon chun hichu kahin bol u le keiho dinga kaphat u achaina hung hi ngal ding ahin, hiche kah lah a chun tunia eingailu a hung kalson u le nao, pi le pu, sah le lhanga, khojet khovei a um ho jouse nachung uva kipa thu kahin sei toh lhonin, kaphat chaina dingin, kei toh kaloinu in pon khat hin khu hon kating. Kahin khu jou jou hon le VA member ho um sese hung un lang, eihon jong ibol ding chan u chu ibol diu hintin, hichun ken kaphat hichan chun hin chai tange. Hung ding doh tang va. Na ni hung to. Hung no. Tunia tuni khu mai u hi pontin, eiho dinga ama hi achaina imu ahitah jeh a chu VA member ho jouse jong jana ipehna diuva kahin kou nahiuvin na. Hiti hi amel imu uva le eiho dinga aphat u ichaina hung hitan tin tuin ichan chun phat u chai taute le. Tuni chu nisa sat toh lasa ang hah lheh jengin kasonsah le ka-o um tahih nei le mai kan nga sese ahin. Ana umlou hijongle hiche Emlhanghoi houbung hon sahlutna neitah a area nute ho program a amin nahin koi jiuvin houbung te chunga kipana kahin phonge. Tengle tunia eidalhah nu, inu hinkho thusim hi ivetna hile tahsa le lhagao a vet jui thei tah minu khat ahi jeh in ama jal jong Pathen in thangvah uvin. Keiho nute hin tuni hi area sunga dinga nute taokhomna um ahin. Ahinla, jingkal chun hitobang aume ti kajah phat nu chun, area sung uva eihoubung miu, inu chanpi khat uvin eidalha tauve, tuni program chu sukih taute katiuvin. Hiche idalha nou inneinu, inu ngailutna a chu tunia hi area nute in jong tohgon anomsa taokhomna jong chu kiche jompi talouva. Tunin hilai muna tamtah hung thei hih u jongleu vang, kaumna mun cheh uva hi KLPA nute hin tunia inu hi kan upna uve ti chu kan phondoh hin tin, nang jong lhaset da in lang, kanute ho, kanu chankhompi hon hichan geiya hi eingailut uva. Tuni nikho jong hi program gonsa hijongle, kei ngailutna jal a program chelha lou ahi ti chu nangin jong neina hetpeh uvin lang, tengle insung miten jong neina hetpeh uvin. Ngailut thilpeh in vang imacha kibolpeh thei um naipon area hin, kithah vaihopna umlouva ahile, hiche bol houte, hiche tong houte ti hi kilolna umlou jeh in ima hung kibol thei pon tin. Hijongle, kangailu uve, ka-it uve, insung mite lunghemna chu kan thohpi uve ti chu area nuten jong kan phondoh uvin tin, abana neocha khat kaseibe nom kit chu, inu thusim hi ivetna hile, ateh jong ahipon, tahsa le lhagao a ahat ding laitah ahi nalai in, in um mama jengin, hita jeng jongle Pathen thilgon lhung ahi jeh chun insunga ahinla ama hi tahsa hina kagel a ahile ochat um jong kasa in, tunin a inneipu in minu tamtah hin ji nei uva kipana hi inneipu hi ivui dinga ijot u hin, ahivanga kon khat in aji jong vui louva thi ho ho ken pasal kasah lou hin, tunin inneipa hi pasal kasa mama jengin, a inneipu ahin, a inneipi avui thei jeh in pachatna sangtah kahin pe in, pasal jong kasa in, nang jong hiche chun kilhamon in lang, inneinu in jong lhaset dan lang, nan jotna pat a chu navui dinga nan jot in, tuna nan neipu navui thei jeh in kipah in ti jong chu kaseidoh be nom in, tengle tahsa hen lang Pathen lenggam natohna hijongle, athusim hi ivetna hile, nute lamkai jong sottah ana pangsa khat ahi jeh chun, mou nei, tu nei jong ahitai, nu lolhing khat ahi toh lhon hin, insunga jong ama toh van tom jong thei ding le, ama dinmun khel thei dinga, insunga inu hi maicham semhat, maicham lamkai hat ahi ahile, amounun tuni a kipat a hi natehpi panna khel jouse a chu pan nasatah nalah ding ahi ti chu Pakai mina area nuten kahin tepnau ahi intin, area sunga kiloikhomna hihen lang, houbunga kiloikhomna hijongle, natehpi khonu hi hin chon in nang jong lamkai thei hung hin ti chu area nuten kalhahnau le kahin tepnau le, chan chu tante, seikhel seival um le Pakai min kingaidam u hite, chan chu tante. Tuni thi ni man ni hen lang, genthei ni hen lang le, aum talou nu Dimjaneng vuilim thei dinga hung kikhom jouse, Pakai Jesu minin kangailutnau salam kahin pe masapen in ahi. Tulai in mi tampi vui lou, ahilou le genthei hahsat, gal le tol jeh in hitobanga up thei louva mi tamtah um jongle tunin chulai muna Hemlhanghoi khua dingin houbung hung kiphut a pat a hin chu apat nai nalai in. Hichun hitobang ho phat ho hoitah a iman thei jiuvin, hitobang phat phai tia Pa Pathen chu avel vel in thangvahna kahin pe kit in ahi. Tunia hin phat chomcha kahung kiloikhom u ahi nalai in, kum khat bep til ahi nalai in, hichun thu hi tampi sei ding jong kahepon. Tunia idalhanu, Nu Dimjaneng hi, ama hi Pathen lama hat in chule lasah jong athem in, houbung mite ho hin homa kahom tho hin, chule ama hi kavet nai le, a in vel la thingkeh ho tu jongle taona amanpeh ji, hichan geiya chu hinkho namang khat ahin, hichun kavet nai le mi pamai tah ahin, insung mite, houbung mite, khosung mite dinga hin, hichun ama idalhah nau chunga hin lunghem tilou chu tunin sei ding um tapon, eihon ki-it lheh hen lang, kingai lheh jongle Pathen in atepna phat chu hung lhing hitan tin, hichun tunin houbung ten aman idalhah nau chunga hin, keiho houbung kilolna chun akungpa hi sempeh ding, houbung mi athi um ahile, akung ho hi sem ding tiu le, akholui lang hon nan sempeh kit tauvin, hiche hi keihon anjo phat le pi kalo thei uvin, hiche chu keihon kabol thei dan dan nabol tauvin katin, kholui lang houbung ho chunga jong kipa thu kahin sei in, hitobanga nahin gelkhoh uva nahin ngailut jiuvin, hichun Pathen in nangho jong phattheina boh hen ti chu kan sei hin tin. Houbung langa chun i vet lai le, kan sei bang chun kum khat tabang ahi nalai in, min thengbuh sem ding kati vang le kisem chai nai pon. Chuti chun, tu le tua Emlhanghoi a houbung mi hi jat um ka um vai lou le, tabang bang um ham ti jong chu kihe thei nai pon. Min thengbuh ka jih lai tah u hin kijih chai nai pon hi chun mi jouse detail hi kihe thei nai pon hi chun, chulai a an inpi nauva chun ama kin kum ho ti ho chu, ama biodata chun mu tauvin hi chun ama hi mi pamai tah ahi ti chu kan sei u hin tin aban le ama hi natoh jong ahat in, adam sunga chun ahung nat kah hi asot pon. Chulai hon ho hi kal kal kom ding na hum hum a natoh ji. Achu ken ama koma hin, ka sei ji. Ama hi, nangin nachate hi nakisem chai tan, nachate, losang na ga naneh tan, keiho hi kachate neocha cha tai kan sem lou, aga kineh ram kineh lou ram, kihe nailou, nang hin natoh ding jouse nachai tai. Nang hi mi vangpha nahi ti chu kana seipeh jin, hichun ama jong hi kagel lai le, Pathen in apamai lai tah, insung miten jong homtho lai tah, achaten jong homtho lai tah, Pathen in ama hi ahinkho adei lai tah, ahi a chu kilah hinte tin jong kagel in, hiti chun, insung mite ho jong lungmong in, ahilou le lungneo na ding um tapon, ijeh inem itile, aboi jong um tapon, chapang neo jong um talou hin insunga hin kagel lai le. Hichun mihem jouse chu khatvei kithi cheh ding jeh chun ama hi, hitia, it lou nai pon kagel lai le ama hi, athia jong le kisihna ding um tapon, insung mite ding jong sih um tapoi ti chu, abol ding toh ding tampi achai tai ti chu, kan sei kit hin tin, hichun tunin, houbung langa kona hin ama hi, mi pamai tah ahilou le, keihon a ina kei lou area jong, hung kichal chal hen ahile area lah jong man thei tah hung hi ding hinla ama hi. Pathen in gangchal a hinkho lah jeh hin area lang ahilou le khosung veng sunga na kihaman, akimanchah kah ahi lhom behseh, na chom behseh ti chu kasei hin tin, hichun tunin ama vuilim na kin a sah le lhang ahilou le jin le vei a ama ngailut jal a hung kalson jouse nabonchauvin Pathen in nompi uvin tin, ama ivuilim nauva hin, ama kin le dong a ikimanchah nauva hin Pathen in bonchauvin phatthei boh tauvinte ti chu kasei nom hin tin, mihem hin asei thu sei val um a le Pathen in kingaidam u tin kei phat chan tante. Kipa um e, kipa um e kiti le. Thi a chu kikipa ahipon, Pathen phattheiboh ichan nau khat tuni nikho a, Nu Dimjaneng, adam laiya phatecha ana kiloikhom uva, mi tamtah tuni nikho a hi, athi amonga alung kimu theilou, ki-up theilou a, hinkho manga genthei tah a insung miten apul kidou a, lungleng vaileuva kiumna hin ama hi Pathen jal in phatechan insung mi, houbung mi, sah le lhanga, u le nao, nu le pa te hon phatechan i-up thei uvin ahile, hiche jal hin kipa um in Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni hin, chulai Emlhanghoi houbunga missionary department ten ama hi kangailu uvin, kalungset uvin, Pathen jal in hospital a aumna jong vel ni jong kagavil uvin, taona toh thu in phatecha in houlim jong ana kinei jin, ama jong lungmong mo ponte ti hi kakinep nau khat ahin. Ani channa tuni hin ama hinkho alhing ahitah jeh in, keihon kangailut lheh vang uva chu bolthei imacha kanei lou jeh uvin, tuni nikho hin Emlhanghoi houbung department a kona ME department te ho hin ngailut thilpeh in pon khat hin uving kating, hichu keiho phah hitante tun missionary a member ho chu hung uvin lang pon khat chu hupeh taute. Amasa ho hin sei bangin, kipa ume, iti mai jing diu hin, lunghemna nikho hijongle, mi hijat mulou, vui theilou tamtah umna a, Aji achate hon phatecha houbung mi ahilou le aloi agol, asopi asanggam in tunia Nu Neng ahinkho abei nunga tahsa Pathen mina vui toh thei dinga i um jeh uvin, amasa in Pathen thangvahna peu hitin. Tengle tuni hin keiho ba kiti le Emlhanghoi houbung a dinga bahkai EWD nute ho hin kiloikhomna chomcha sung hijongle, ama hi Emlhanghoi nute lah jong hin kum langa dingin jong ahen pen ahin, lhagao lama dinga jong pilhing pentah ahin, vetjui, vetton thei pentah nu ahin. Jeh hin tuni hin ama hin eidalhauvin ahinkho hi abeitan ahile, nute ho jong hin adama hospital a aum sung dung jong chun kihomtho phat chomcha kimangkhom nalai ahi jeh chun hospital a jong kave nauve, taona ho jong kabol uvin, Aizawl a pat a hung lhun nilhah in jong kaga che uvin, hiti ma chun kabol uvin jeh chun Nu Neng, nute hon kangailut nau toh kilhonin nute ho hin bolthei imacha kinei lou ahitai tuni hin. Jeh chun keihon nute hon jong kahomthona ho le member khat in eidalhah uva, chuteng le member khat amanna chunga hin kahomthonau le kangailutnau vetsahna hin tuni hin kabol thei u um tapon, bolthei sun pen chu keihon jong pon khat kahinkho diu ahin, hiche kahinkho jou teng ule hin keiho a dinga chu phatchaina hung hi ding tan. Tu hin nute ho chu adingdoh thei chan hung dingdoh uvin lang, inu u, i u nu, ipi nu, Nu Neng hi ibol thei imacha um talou, ichan se pon hi ga hu hite ti chu kahin sei. Secretary nun pon hin choi in lang, ahung dingdoh thei chan hung dingdoh vo. Hou thei hitapoi. Ajeh chu phan ta le, mihem hi, ijat kisei vanga hi, hou ve na hoilai jongle, kihoupi thei khat um le ama hi, la sat, la sat a, iga ve na le, ahal jing thei. Minu hi pamai kasa mama jingin, eipi jongle, keiho khanglai hon bolpi thei dan jong kanei pouvin. Khalai hung kipolut chun khanglai hon, nalhah le katoupi jiu te tin kakihou uvin. Nalhah khat chu kaga pan uvin ahile, ajing lhah hin, che ding kakisah uva ahile, hospital lang a lhun in. Ahile, tuni tabang thilsoh hung tan ahile, pohna mama jingin, eipi jongle pohna lheh jongle, sei ding, sah ding kakihepoi, keiho khanglai te ho jong kakihou nauva chun, bolpi thei dang ima umpoi, pon khat in houte ti chu, tua kitholhuhna ahi jeh in, imacha hijongle, khanglai toh kabol thei chunga thu chu ahi ti, kaga sei nom teng khanglai ho, hung dingdoh uvin lang, pon khat chu khu ti ve keiho phat chan chu tante kipah ve. Kipa me kiti le, tuni mission huijin ni hita ji hin. Tuni hun vannoi leiset mi tamtah dingin kana le suna hin tin. Hiche khotol sunga jong hitabanga mission huijin hung um a. Keiho bol a chan khompi ten jong hung kalson thei uva ama lung chunga houlimna thei phat pha ipi jeh u kakipah nom. Masan, hitabanga committee, ahilou le program hin sem ho chunga kipa thu kahin phong ahi. Tuna hi keihon sei ding nom a kahe poi. Bol ding imacha kanei pouve. Kahung gal jam uvin, tui anga pesa, hiche thingkang khoi kan ngen kakitha soh kei tauve. Hiva hin imacha um thei tapon, Pu Thangyangmang in hiche lai mun a hin, hiche va, Emlhanghoi kho mun hi ahin jon tai. Ahile, tuni hin. Hiche Emlhanghoi haosapu hi in, houbung mite hon. Keiho, ka khomi u hijongle, hilai mun ahin jotna kona hi. Kilom tah a. Vuilimna kin loupi tah eilahpi jiuvin nachunga avel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chukit le hiva hin, ama hi lhagao a helna tah mi ahi, ama hi. Kakho a jong nupi lah a kasim thei pen tah ahin, ama hi lasa them mi ahi. Chu amin, hiche program kibol pet jong hin, kimi mo jong le, tukum hi kum 26 lam, houbung lamkai kapoh nai, ikirong jep le, athusim jong kasa kin kasei. Dohnam talou hin van, nathilbol ho hi, phamo jong le, nabol lou ta, sei ta tin, ti chu hin. Ani na hin, Boljang kakihounau hi, hitabanga hi, khangdong te ho. Dan theng a kalson a mai le dangka 10000 kapeuvin, machine khui in anei uva le, minu mipa kathei poi, chapang kathei poi, a coffin hi, achoh poi ti chu. Hiche dia chu tin kala chu kahung uvin. Hiche coffin hi, Boljang houbung na chu kapeh u ahi. Ahin hiche chu kichai tarem kati le, program a nin tonsah jiuvin jong, avel in nangho chunga kipa thu kahin phong kit in ahi. Tuna kihou a sei ding imacha um. Tina chu jong le, tuni hin, kipa thu kahin sei nomna chu, Pi Dimneng athi jeh a kipah kahi poi, houbung mipite le, pu le khogin haosapu, nungah konin, thil ho jouse kilom tah a, neibolpi ho hi, tuhin, keiho ding chu ahi le chun, agal lam kahiuvin, KKL a kona chu, KKL lhan a hi, kivui ding kei bai chu. Tunin nahon, atah tah loupi tah nalauvin, lhan jong naneiyuvin, jaka naneiyuvin, hiva chun, loupi tah a keiho nanei uva, keiho Boljang te ho hi, nang kang kalson uvin. Hiva hin, Boljang te kei uva ahipoi, ka mission lamkai ho jong, ahung soh kei uvin. Tuni hin, Pi Dimneng, nangma hiche khosung le, M Lhanghoi khosung a thi jong le chun, na houbung mi, alui ho, ahilou le, CRC houbung lamkai ho, mi jousen jong, nangma long hi kahung up ve ti chu, nangman ana kihet tan. Lha jong lhase in, lungmong sel in che tan ti chu, houbung lamkai hina kan lha nei tai, kakipah e. Amasapen in, jin le vei a hung kalson, sopite. Haosa upa hin, social worker ho hin, hou lamkai hin, tuna kachanu thi vuilim dinga hung kalson jouse, pute hinan nabonchau chunga kajana salam kahin peuve. Achekit le tuna thempu a ipan ding pipau, Pastor pa jong kipa umin aphat lemchang chan ahung lhungin, aman jong Pathen a hiche kachanu hi kin theng Pathen a kona thempu hina kin atoh thei, atohna ding phat lemchang a hung kalsonna chunga jong, ama chunga jong kipana sangtah kahin pe. Abanin Putul haosapu ahin, houbung te ho nahiuvin, nahon jong ama phat le set jong nahe naipouvin, nacheng sot khom naipouvin, hijongle ngailutna jalin adammo a pat hospital lam ahin, chule jan hi hospital a jan taopina hijongle nahin bol uvin, tunin jong kilom tah in, itobanga mipi kitit theina dinga, hall ho ima hon nana bol uva, lhan jong abeisa nakoina chung uva hin, keima apa, tuna thinu apa hina jal nachung uva kipa thu kahin sei ahi. Sei ding tamtah um jongle tunin custom thu sei ding kahin, Pathen thu sei ding jong kahipoi. Hijeh in custom thu chomcha kahin sei ding bou ahi. Hichun tunia thinu hi kei dinga hi kachanu ahi, ka upa chanu ahi, ka u Thangkhopao chanu ahi. Teijang te kahiuve keiho hi, Touthang sunga Teijang kon kahiuvin. Chule kei hi iti dan a Boljang a cheng kahim ti hi, hichu achomlam kisei le government service katoh khu thouva laiyin ka office khu. Office kaina ding nai le kahol jeh a chu Sugnu Boljang a khu kahung chen kha ahin. Ahile, hiva hin kachanu ama hi Thangjamang le ama hin in jui nei Boljang, Teijang a pat ahi. Boljang in jui kacheng khom uvin, kum 38 kahung chengkhom uvin, 2023 May 28 ni chun gal kahung jam in IDP kahi tauvin. Tua hi galjamna muna thi ahi. Nanghon khu in anei ta ti ahi, ana ti vang uvin, agaljam kahi nalai uvin na. Hichun permanent settle chu haosapan vang declare bol khat nan tin, akholui langa kona chu kalha doh lou lou lai uve ti jong ahet diu ahi. Ngaidan, ngaimana neilou diuvin. Houbung a jong a member khu langa um nalai bou ve. Hichun hilanga jong nalah uva hin aphamo poi. Ahin, hiche hi phat khat le kisutheng nan tin. Keiho jong khatvei adammo, Aizawl a pat a hung a kahung ve ni chun asei in. Hepa, ahithei le, chamna ama, peace alhah le, ikho, S Buljang mama chu nungjot u tin chengkhom kit u te. Hiva hin kachate cheng nante, Khamminlun, kachapa le kabongnu cheng nante, keini vang kahung hung ve ati. Khatvei athi kon nia Aizawl a pat a hung a kahung a chu asei. Hichu khat ahin. Chu khat ahi. Aban ka upa chanu hijongle, kho khat a Buljang a kachen hon tah jeh in, ama hi kachanu bul ahi, eiho custom a. Chanu bul kiti thupi tah. Chanu tamtah um jongle abul khat aumin. Hiche abul nu chun, ipi ham insunga nok ni, dah ni, ka ni hijongle, chanu bul chun aphamo aum le athoina ama hile, a inneite chu, a inkote chu kipah ahin. Hia chu kimelse ji lou ahi. Hitabang hinkho man sunga hin, hiche kachanu Dimjaneng hi, kum 38 Buljang kachen sunga hin, chanu bul hina kakipah ni jongle, kada ni hijongle, ama hin, ilhamon, ilungmon e ti hi ahin. Numei kachate lah jong kasin thei pen, ka upa cha hijongle, kasin thei pen, kachen bom hon jeh chun, sin thei pen in kana nei na hi. Keimani kikah thua hin. Banin, ama hi kum 10, Amazon te keiho Touthang mama hi phung khatna kasei ahipon, Touthang sung mama kahi jongle, Pa Thangjamang te che inneite hi, keiho Touthang sung mama jongle, themkhat chu kakikah gamla tauvin na. Keiho chu Teijang te, Raophatari le Phungthu sut kahipon, Touthang sunga hin Phodeng khailhah kahiuve. Che tua Bijang te ban khu kahiuve. Bijang, Dino Touthang te khu na. Amaho ban khu Teijang te kahiuvin. Chen amaho hi Moltu te ban ahiuve. Pu Kholkim te insung ahiuvin chite hi. Katute u hi. Ken katute ti tang kate na, tuna kachanu chungchang thu kasei hin. Hichu ahi jeh in, Buljang a kum 38 kahung chen sunga hin, kanop ni kada ni a hin, ama hi, kachanu hi, nasatah a, jan in jong sun a ti umlou ahi, nasatah a, apate, a insung mite dinga pan nasatah la mi ahi jeh in, tunin athi alung chung hijongle, apa ken jong kakipana thu kahin phon ahi. Chuin tuna thusei ding hi kei seh kahipon, apute Sakengkhai te chu, ajinu bou amin na. Vangset umtah khat chun, tuna Sakengkhai pa kei khel a sei ding, akhai ding pa tahtah chu. Khatvei lha masa a chu thi ahi. Haosapu'n ahet ding ahin. Neisel venga kibui pa chu. February lha thi pa chu ama sopi a Sakeng aman ne pa chu ahin. Khu Thangchin khu pa kitin. Ajinu angin khu. Cho chong ding doh ti. Hiche hi ahin ama, numei jin he gang nang jong Satan hi tia kasei ahin. Adan tah le ama jipa khun asei ding ahi. Sakengkhai tah kiti jongle ama ahi. Hin apute anungsang jong kei apa, apa lhum kahin, ama pa chu athitan, ka u Thang upa chu Teijang a athitan. Tua hi apate, kapa ati hi kei toh, apa le ngam le hung dingdoh lang. Ama bou hi toh, keiho insunga hi, ahenpen a um keiho ni. Ti hi, tuna mipite lah a kahin phon ahin, keini bou hi, Teijang te lah a ahenpen kapa, pahon tan, ka pahon jong le na. Hijeh hin, tunin Sakengkhai te hin, kachanu Dimjaneng chunga hin lhasetna ima kanei pouve. Jongle, i custom dungjui uva kalhah uve tai, kalhahsa uve tai ti hi mipin nahe uvin lang, haosapu'n jong nahe lang tunin, abuimona ding imacha aumpoi. Malai ipu ipa te vin vui thei pouvin ati. Ata gumen, ata lai se gumen ipi ti ho chu um poi ti hi tunin thempupa koma jong kilel tah a kan seidoh ahitai. Tunin vuimona ding imacha um poi, apute jong. Achung uva, katute chung uva, kalhaset nau imacha um poi. Men le mol lang chu eila chu ma hin, kahahsa uva hin tuni hin, hahsa numei chu amajon te mi ahitah jin tunin, keihon kalha nai pouve, vui thei pouve tina um poi ti hi, tuna na angchung uva, Pakai mina kan phondoh ahi ti hi toh, thempupa koma kan seinom ahi. Hiche ahin, abanin ama hinkho hi, Thangmang toh kichen til lai genthei tah, insung genthei ahiuvin, ahivangin mi pontho, mi hat, mi thahat ahin, atha jong alen in, jotpah nilhum khojin helouva phailei a bungbung mi ahi, Boljang a, ahet diu ahi Boljang ten. Hiva hin an kikhoukhah uvin ahile, hitia Lunboi hi chapang cha ahi nalai in, anaopa Changlunglou pa toh, chapa ni ana hin, abe ding umlou jeh in, natoh apat tho val jeh in, lou uva hin, abe ding umlou amani, achangseh in aui toh in, akoi in but bong la, akibong in, but ho, ama hon apon leu lou hon ahi, hiche Khamminlun hi, atotna jong anei uvin, Khampung, Khampung kitina chu, apon leu lou jeh a Khampung ana kiti kha ahi. Abe ding umlou. Hiche chu, lou uva, ama le ama kibetsah jeh a chu, but bong a kikhu phat a chu, aneo lai a chu min, aloi agol hon Khampung nen ati kha uve hi. Ahi ti chun an sei le nen chaten khoukhah na hile. Tuna chapa, chapa jong sepai a government service tongin, ahung lhung lou pa jong ding le. Government service in nahet diu ve, ningkum jong hungin na. Assistant professor ahin, an del in tuin Aizawl pung thum ahung lhung be tin, jing lama hung lhung be. Hichen chun achaten an khoukhah lhon Pathen malsomna an dongin, chule Pathen lama houbung tu ahi ti hi, tuna, hiche houbung mite, Hang hoi na. Hang hoi houbung ho koma kan phonnom chu, nangho koma vang Pathen na atong man tapoi. Hijongle Boljang a hi, sinthei pen nute lah a hi sinthei pen in aumin, Pathen natong, Pathen a houbung tu mi ahin, chubana maicham atoh jongle min, pucha chang, pucha atoh ahin, aman tinglhing lou katoh ngei poi. Hepa, tinlhing lou a katoh le Pathen asan lou ding kagel e ti ahi. Hichen gei mi chu ahi Pathen a kipe ta. Ahin tuhin galjam kahi tah jeh u chun, kakithe cheh uvin chairman pan asei hi naman. Hoilai a kamu tam kahe tapouve. Anu, kakhong la kanungjut thei tapouvin. Hilanga la kho kasem thei tapouvin. Hitia hi muntina kakithe cheh u le, Thangjamang hin hiche mun hi an tu kha in, avang pha thou ve. Haosapa jong mi jaidam tah ahin, hanmol jong seilou sei in ipeuvin, ningkum in anaopa khat ivui tauvin. Tua hi, ani ve na hiche, Hanghoi khothah hi, amaho hin hanmol athina sei uve hi, katute uvin. Hichen chu ahi jeh in, tunin, it um tah hijongle kachanu hi, Pathen natepna hinkho alhin tah jeh in, ken jong imacha kasei thei pon, imacha kape thei tapon, ahivangin la, athilpha bolna le, apa le anu apenna sanga ngailutna sangtah inei hi, ken jong kachanu jong kasumil thei poi. Hijeh in tunin tute ho, nanu um tahih jongle, lunghimo hih uvin, lungneo hih uvin, Pathen aumnai. Nanu uvin nakhokhah uva ichan nasoh taule, tun aban jong nunga hin, Lamsi nahin, Lunboi nahin, hiche in hi, nanu toh vana Pathen lama jong nakibulphu diu, houbung lama jong, kho lama jong, mi sehseh a nahung pan lou diu, mi sehseh le, hiva in Touthang in khat acheng in, ami mo uvin Pathen jong ahoulim poi ti vang chu, keiho puten jong kangai ngam lou ding in, Pathen lama nasatah nakipe diu, houbung lamkai napan diu, hitia chu Pathen nanhou uva, ahile, ichenna kho hovin, o, anu athi vangin, achate moute hin, anu sangin phajon hoijon thilpha bol ti hi aneh teng ule, min in ja diu, min in ngai diu ti hi, tuna tute koma kasei nom ahin, hijeh chun Pa Mang jong, kisong lal hih in, lungleng hih in, lungneo hih in, naji nangma nabui ahitan, keihon jong tunin nachunga lunghimona imacha kanei poi. Tun, nakichen lai sung sion in, nang jong anungsangte nave jingin, kagenthei nau kahahsat nau nang nave jing jin, tunin nachung uva kipa thu kasei in, ama hinkho lhing ta jongle, nanghon jong ama sunu najui diuvin, tute chate ho kitang katin, nakhankit nom nahin tin. Ichan chu hintin, sei ding tam jongle, tuni hin adan tah hile, kapalchal ho jong hung in ahile, hin dindoh sah lang ahiu le, numo nasah dam ho japun. Hin dindoh sah kate, keiho CRC pastor ho jong hung in. Kihetto tin, thi tin, chi, kidem, kingailu to chi u tin na. Nangho, adan tah hile, CRC houbung na, avui mo chu eipui jongle, mi achen dang ma pu tah a chu na. Ahoi jongle, Pathen min a ivui ding mi uva chu na. Asepoi. Keiho jong phamo kasa pouve. Hichun ka pastor ho chu hung tah jin hin dingdoh hin ve uvin lang na. Pastor ho bu le, Pastor Thinlun, hung dingdoh on lang CRC pastor kanei sun amani jong ahung u hi. Ngailutna jal a amani jong pastor ahung jin, hung dingdoh hen lang mipin, veche uvin lang, Lhanghoi houbung ho jong nahe uvin, ka pastor teni, hiche nikho hi, abana nunga khu, ama khu Pastor Thinlun ahin, Phoujang ho ahi bouve. Hiche tang ding pa, masapa khu Pastor Loupu ahin, Pi Siga pen ahi. Keiho Phoujang CRC kahiuvin kiloikhomna amaho nikho Pastor amang kimang ahi ti hi. Tuna thi ni hi jongle kahin phondoh ahi tin. Hijeh hin kachanu Dimjaneng in eidalhah a, nachunga kei jong kalung athom ha mama jengin. Tun jong Pi Siman lang kakho bul lang nung jot jong lang kalung leng jing ding ahi. Ajeh chu ka in hon kei uva kachen le ama uva chenga hin thingbu in kahe lou ahi. Jingkah le me tui khen jong hepa u ta. Hiche fencing kela khu inpi di ahi. Ahile kadammo jongle alenglut masapen a pang. Abanin, khat sei kit le. Ama ilou lho pon thom ni ahi. Chang jong ningkum kang jam uva chu pot 40 hi chang sala dalha ahi. An dalha jeng ahi. Chan geiya chu um mi hat mi pon thoi in kum lhun teng le chang sel nate, mute, agao kati le, Haokip te chang sel nge kisei tabang chun, chang bor he khat he pa he nu yu chi hi, pen ni hon he tin keini le lu lu tho pi ta. Ipi ni ahi. Hitabang chanu khat kanei hi, kana vangpha mama ta kalah a tunin, ama jong eidalhan. Kei, ama jong kei ivui ding tangin, kei jong ama kavui hi vangse kakisa. Ahijongle Pathen thilgot ahitah jeh in tunin, atoh ga jouse, tunin aken ding masa, adang um tapon. Pathen a atoh ga, Pathen a chomkhat ana bol ho, Pathen a na ana toh ho, hiche jouse bou chun anung ajui ding ahi. Tunin neile gou tamtah, kei jongle ana jui tha theilou ding ahitan, lhagao a naman Pathen a na atoh ho bou chu, tuna akibol ding ahitah jeh in, kachanu Dimjaneng jong lhase lou ven tunin, Pathen koma jun lang phat khat le, kei jong kahung kit teng le ikimuto ding bou, ngah le le kinem in um tate ti hi. Tuna kahin vailhahna hin tin chen tin kaphat chai tan kate kakipah. Vannoi leiset a phat lah a chen ding ahilouleh, hiche nikho hung lhun ding kakichat pentah chu, tunin kei chunga hung tan ahile, ipi kasei ding ham? Thu sei ding jong kasei ding abei hel jengin, hijongle ipite ho hi kamu ahile kakipah. Nachan cheh uvin, chivei kabol thei pon, hijeh chun nabonchauvin kangailutna jal in chivei kahin pe uve. Phat lah a, phat lah a, vannoi leiset a, ipon hen lang phat lah a, kakichat pen, kasei thara pen, tuna hi kei chunga hung ahi. Hiche Pathen thilgon ahi jeh in, mihem gon hile karem nom in na. Pathen thilpeh ahi jeh chun, seilou a kho ahitah jeh chun, kasei ding ahitan te. Koima tan jong hitabang phat, hiti tabang thi ni, ji thi ni a, insung mite phat kila kiti hi, ahah dan hi achom ahi. Athei nailou ho chun thei pon tin, athei ho chun athei soh kei in. Hijeh chun ipi ham kasei ding. Seiya sei ding ngan changin, seiya sei lou ding ngan changin. Tunga thusei thei lou kihi jeh chun, mina ngai tin in, mipite koma kan koma. Adeh in kakipah e. Kei imalou thei. Ji thi nia chungchanga mi jat, gari jat. Ahilou le houbung tina. Adeh in, Hanghoi houbung, katua kachenna lang, Buljang houbung lang. Adang ho jouse chunga kakipana thu abel kan phong e. Hiche chu kisei man kinga tale kati thim ahin, ahina kasei ding tamtah aum. Ha behseh. Hijeh chun ipi jongle, tu chunga idalhan u. Kajinu, kaloinu, kati lam. Dimjaneng ken Tingboinu, Neitingnu kati ahi. Neitingnu chunga thu kisei na le, kasei ho hi, tuni achaina hitam ti. Ahia chu kasei na, kasei nom lou thu tah hi jongle kasei teitei. Ama hi avangpha ahi. Kei lunggel a chun amani vui le kati ahi. Pathen in lopi abol le amani kisol ro hin tin kei jong ama kavui ta tin kati nom e. Hijeh chun kangaito ahile. Kei gel dan a chu kidammo hen lang kina jongle. Kum khat ham kum ni ham beh vang hing nalai le kati. Adeh chu chenna jong kitup thei nailou, vena jong kitup thei nailou. Kei hi aum ta sei in na. Kho ni kakop tamang, houbung ni kakop tamang in ahin na. Lelhah thei jong hilou. Alelhah ni kho vang thung lung nante na. Jong tuni chan gei in na. Alang ho lung jong kitoh jou lou. A em lang hoi te. Kivaipohna ngai jong kipui jou lou, kitup jou lou. Ram te jong tup si mama in. Hijeh chun, akho ni gel in kho tamtam jongle. Khat kang pun na in, khat kang na in non. Tung la bol masa, kabol khel, kabol val lom le. Ni ngai dam ti chu. Thusei masanga kan phondoh nom in tin. Chukit le, kangaito le, kalunghel. Aha, thu ke. Ipi ham kasei ding. Sei ding chu tama tam, ipi pen a kapat, ipi pen a kajo ding. Thusei thei lou hi alou hi kasei pon ahi. Hijongle, in neinu dammo chungchang a chu tam kasei. Na kasah. Ama hi, anaopa hung dammo tan. Anaopa dammo chunga, anaopa hung thi tan, athina kona, kache hon le. Ni thum ni li ham kageh hon a la mai ta kihung dammo. Ati lang chu dammo, chu dammo, ma nge ma masa, kon chu la kon chun. Ti ting pa, thang chan ni, in langa ti pa chu. Ati. Ka jun thisan a, aleng in, chukit jongle, ke jong sen e. Chuta kona chu, hospital a kapui uva le. Hospital a chun, chuta chun, adam, ultrasound kalah uva, ipi ham ti ti na ti ma ho chu kalah uva le. Ama chu bei ni a pel vel la lo ti hi na. Kalung gim pen tan ti chun. La si chun ang kalah lo na le, ana na chun na. Cancer le yan. Hiti ni na kasah uva la chun na ding um. Cancer la jong chu, last. Ahi ta le, le tin chun, kho kamu ta le. Kho kamu ahi ta chun. Ka ja jong achai. Jum jong kamo jum e. Ipi lom lom chu kabol khel a Pakai. Net dang thi dang khat ani thisah mo ham. Ata ve. Hiche cancer net a hi mi thisah chu ram ka ji ti ti. Taona kang Pathen koma ka kitin. Ka tin dan chu Pathen in la la le ngaidam in tin. Mi la la kisei ngam thal. Amanu koma, ama la na thi ding a um ta. Anetna ki-im. Sei lou ponte. Aman cancer ahi. Ama koma kisei lou. Ai, ama khonung Mizoram a, asol Mizoram a, lha ni um in. Lha ni vang ni lang, lha ni ka lei. Hiche vang chu ama le an kihet to. Cancer kihet. Ya pan sa ama chu kihon lang um tante. Hiti chu hin, jan dam teitei ding kati ve. Ahin, akijan nam lou ahi tai, athi ahi tai. Ti chu Pathen program in tin, kabol thei. Nasem hon som sel a lhet thei ham, dangka lhet thei ham. Ati banga chu kan lou na. Chochan a lhet, lhet dam teitei ding chu kalung chu ahi. Akijou lou ahi tai. Ti nam tel Pathen program ahi jeh a chu na. Eiho bol thei ti e chu. Hinkho neipa Pathen in akilah e. Ti chu ka gel lou ahi. Jan lha cheng a jong, hospital a jong, Mizoram a lhani kaden uvin, pa DC Hospital a jong hapta ni hapta thum lang kaden uvin, pa mel 10 koma khat vei a um suna, ni get pa um uvin. Ni dan kan pulut uvin ahi thei lou a. Ahin doctor a vang thei tapon te ti. Ahin hiche va ahin dan ha chun kan pulut a ha lam chan ahi. Achapan angailu behseh in din, he pa, doctor chu hung. Chu kang kinah lou ni. Koi dammo le mang ka kinah lou ni. Ken len kipui talou ni. Kipui jong le hin chom lou ding. In lum a thisah te. Ta in kinei hin in lum a thi le. He pa in lum a thi jong chu ahoi na. Ahi ti puma doctor a jen ti oxygen kitun tin. A doctor a chu athi le. Hi ka lung a chim le. Ka jen le lei tai ti chu na. Kilel le ye ti ka pu ke chun ka pu vai le. Tu lim ka pu le ma ai chun na. Thi tho tho ve. Ti chu ai tan ti chu thi chung chang ni chun ka te chu na kan chun ka sei ding. Ka sei ding dan a chu ai le. Tuna be le go na lang tu le chang lang ho bing ti te ho ni u na ho. Ho hi. Ka kipah e. Ti vala ka sei ding ka hi. Ti chu sei ding ka ginna jong chu um na na hi. Ti va ka din lou le ka lung a cha vin na. Sei ding jong ka he ka poi. Ti chun tuna hi. In ni te pha ra hi. Sei ding behseh tam tam chu sei ding jong um lou le ti. Jong ken na chu sei ding ka ti. Ka po ne la tam na. Ti chun. Ai jong la la. Ei bol thei pon Pathen program hi tiang pu kipan ni man hi. Hi tun tuna kipa thu tabanga tuna Tingboinu hung pil. Tingboinu ngailutna jal a hung kalson ho jouse chu. Abel bel in kipa thu kan hon in Pathen in tuna nan sumang ho jouse. Houbung hen lang, khanglai hen lang, nupite hen lang, nupi le lhanghoi houbung hen lang, nupi jong le Buljang houbung hen lang. Chukit jong le pastor jong chu, pastor pu, tuna thipui ding hung kikou pa, pastor pu hen lang. Chukit jong le, sialsa pastor ho jousen jong. Keima tah jong ning ha pi na chung vang ho ling pa pi kan hin kai. Jeh chun tunin, kan pu tam sei ta pon tin, kichen chu hin tin keima insung mi a ka lha nom a chu nei tin nu. Tingboinu. Tuni Tingboinu kati achai nai te nang. Jeh chun lungmong sel in chen lang. Phat khat le. La sem pan i kimuto kit. Che masa mi theng ho khat lai a ati vanga chun. Tucha i kimuto kah kah chu nang la. Hung kile lou ding nei tan. Keiho lonna, nang gam kan kan hi chun. Insung mi hen lang, khosung mi hen lang, houbung mi hen lang. Tu le cha ho chunga na lunglum mo na na ngai da mi. Chukit le ho ang kikhom te ho jouse ama chunga la sitna, bolkhelna, thukhelna, kan nei um ma le nei ngai na mi ti. Kan kun le na mi. Hichun sei sei leng kasei ding tamtah um tin tuna Tingboinu chungchanga, kajinu Tingboinu chungchanga kadindohna achaina ahitai. Hichun kangaito le, hichun mi jousen ahin tu dingin, tu dingin jong la nukhah lang kitu le pha dingin na. Amasanga kitu tobang kakila nei le kapuna nei. Jong le kei tu nang bang na kasei ponte. Hichun tuna kikhom a hin, la jouse. Achun, nei Tingnu min jal a, nang ka pun hi na tu va ve va kipa thu kan sei ti chu, ka thusei chaina tan tin. Hichun Pathen in tu nang ka pun hi ka pun hi. Kei ka tu kan tan te. Nisa loupina chom ahin, lhathah loupina chom ahi. Chule ahsi jong achom ahi, ahsi le ahsi jong achom aume. Hitobang ma chu atho tho kit jong ding ahi. Chun mangthah kitho ahi, mangthah kitho kikai tho ahi. Manmo a kitho ahin, loupi tah kikai tho ahi. Phatmo a kitho ahin, phat tah kikai tho ahi. Tahsa go a kitho ahin, lhagao uva kikai tho ahi. Tahsa go um ahile, lhagao go jong um ahi. Isimdoh Pathen a chu Pathen boh hen lang. Nisa le lhathah jong, ahsi ho jong aloupina chom chom ahi banga hi. Tunia jong khatvei teng le thokitna um jongle, Pathen chate thokitna le tahsan lou a thokitna kipe ding ahi. Hijeh chun tunia manmo a, hiche lai mun a hi, inu, ipiu, Dimjaneng, eihon ivui u ahi. Hijongle khatvei teng le loupi tah a kaitho uva um sese jin, Pau Pathen in apao ding ahi. Hijeh chun tuni hin, tahsa bou banga chu khatvei teng le lhagao bou uva chule ama jong hung thou kit ahi jin, tunia hi, hiche lai lhan mun a hi. Bible a imu bang uvin, hiche lai lhan mun a hin ama thokitna ngah a, hiche lai a hi kikoi diu ahitan. Isaiah lekhabu chun, Hena, hinna nei a thi ho hi ama jalkhun kichon bou ahin, ajalkhun a kicholdo ahi ti chu tunin ama dinga achaina ajalkhun chu hiche lai mun ahitan, khatvei teng le hung thoudoh ding ahi jin. Lungmong tah in insung mite umna ding uvin, tuni hin Bible a imu bang uvin, leivui chu leivui soh kit ding ahitah jeh a, Bible in asei guilhun chu ama chunga chu ahitah jin. Tuni nikho hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, inu, ipiu, ingai tau, Dimjaneng hi, Pakai lhacha, Pastor le Keiman, ama hi, kapi tan hi.